Alor, kouma nou tou kone, le faz Covid, se pa enn faz kot nou pe pase avek tou le servis ki nou done, li prezan la. Nou bizin adapte nou pou ki nou kapav pas avek le Covid e anmemtan donn tou bann servis de lasante. Le Trade and Development Bank finn vinn o Minister de Lasante pou fer enn donasion de bann ekipman, ikonpri bann mask, bann PPE, e tou sa nou pou servi sirtou dan ki nou pe pas dan enn faz de Covid-19 avek la transmision viris. Nou, lane dernier, kan nou ti koumans fer bann lasa, bann ekipman, tou sa bann ekipman la finn servi anmemtan pou protez bann personel de lasante e anmemtan sa finn osi permet nou protez tou sa bann pasian ki frekant le servis de lasante. Avek bann ekipman an donasion a se moman parey avek le Trade and Development Bank, sa ankor enn fwa montre le partenarya ki ena ant le sekter prive e le Minister de Lasante pou ki nou tou inn met nou lame ansam pou kapav konbat Covid-19. E zordi, avek enn seremoni de donasion, li fer nou anmemtan rann omaz a sa institision la pou seki travay zot pe fer. Lezekipman, ou pe trouve le volim dekipman ki nou pe servi toulezour, li enn gro volim. E nou, kan le minister desid fer lasa dezekipman, li fer li pou bizin respekte tou bann prosedir ki ena. Bann prosedir pran zot letan ki bizin, nou pa pou kapav fer otreman. E kan nou swiv tou bann prosedir, arive ki parfwa bann suppliers dir nou ki zot pa reysi donn nou seki letan ki zot dir zot pou done, li pran pli boukou letan. E tou sa, parfwa arive ki ena enn sertenn mank pou enn ti dire, me la, an se moman, Covid-19, nou pena drwa a fer enn atant. Nou bizin ena tou nou bann ekipman an tan. E kan Trade and Development Bank inn vini, inn donn nou bann ekipman, li permet nou pas par bann faz ki, mem si nou pou arive ena enn peniri, li konble sa peniri la. Alor, bann dernie korespondans ki nou ena avek le COVAX Facility, ki date depi plis ki enn semenn, kot ladan zot dir nou, le vaksin Pfizer, li pou vinn, li pou met sa a nou disponibilite apre le 20 septam. Alor la, nou pe atann, nou fini donn tou bann demars ki nou bizin fer an term administratif oubien an term de bann prosedir. Nou fini konplet tou bann prosedir. Se lot etap, se ki COVAX Facility inform nou mintnan kan larive de vaksin e mo sir li pa pou pran plis ki kelke semenn. Bon, e Moris, enn Eta manm de la TDB depi 1991, sa fer 30 an. E depi sa, Moris finn etabli enn partnership, enn partenarya avek set institision ki azordi finn vinn met an plas so head office a Moris. E finn ena osi boukou d'investisman an term de bann fon ki finn met a Moris, e osi TDB inn vinn met an plas so captive insurance pou asir so bann prop aktivite o nivo larezion. Alor, se dan sa kontex la enn tipe, kot nou trouve osi kot le minis de Finans, li gouverner pou labank, e pou lane an kour, le minis de Finans, li osi le prezidan du Board of Governors de la TDB. E swit a bann diskision ki finn gagne avek le prezidan de la TDB, le minis de Finans e le prezidan, ben vwala, zot finn tom enn akor pou ki Moris kapav benefisie de sa inisiativ de CSR de la TDB. E TDB finn met an plas le Covid Emergency Response Programme. E se dan sa program la ke le gouvernman finn kapav benefisie de 50 000 dolar, ki reprezant apepre 2 milion roupi, ki finn donn nou an kind, in kind, savedir an term dekipman medikal ki le gouvernman pe benefisie. TDB finn donn nou 50 000 USD sou le program de Covid Response Emergency Program. Bon, TDB linn donn nou bann finansman, le gouvernman e le sekter prive. E mo kapav dir ke an term de montan, li kapav dan le 160 milion dolar ke TDB finn finans nou atraver bann don, atraver bann proze ki finn met an plas par le sekter prive.